joni asadong dapok tangan di bata namar budu-budu ibana akan gejam umurmu amanginang wida kudul di son ditebai umurmu dilehong mahai pasut diho doho pirni tudi asa sanga dayommu halu jaommu marmudu-mudu pinok parnya asa sanga dayommu inumommu akua molo dibuat pahopong yang daktar gararsa aina tua-tua molo rumah tua ido dihasi holi hata nalapok geriada molo tajahai spiritualitas ni orang tua saido ibana ma iya nah molo sotak kasau makatai lakoniat mekel ay sumuni do hotik tidak danak dan di foto homak katai belajar mah ditiru homak gabi uy homak katai dinggan iya nah malu setekas kacing di baju leku patureom mah unang eje kau ay sumuni do ho ujudak danak ubazui ubadaki husisir mulu mau saudang gua tomu maniat tesi numoku ay songoni do tiki memet nang pe mauas dua ware hudo tidak mama ndak haus kok minumlah di do kopi untuk mama lah ini udah cukup ndak makanlah minumlah ay songoni do au wujud danak kok jemoro matua au nuaing dang boy buat tomu minumokku ido ju ni rohani natoras molo suboya dong cupang na songoni di anak konna ay las ni rohana ima salomo madok dak kapalang las ni rohani natoras molo marparangin adengga nak kapinok parna ido si hutono di naposo berbahagialah orang yang mamanya masih hidup dia masih boleh berkata horas sinang berbahagialah orang yang ayahnya masih hidup lakukanlah yang baik ay boy do ononna horas bapak pasu-pasu di bata daktar rasak molo Jepang las di roha do dame nasongoni di pasu-pasu di bata mahurion di pasu-pasu di bata mahamu amang inang di leo madison udan di tikina las niari di tikina do tanu nanapu asa marparbu suasuana asa makan jorma do nasa nama rosa selamat pesta pera kita saluta